Hello guys, मैं हूँ संतोष grill, Bear Grylls का छोटा भाई। Iye bujo, hatol buji ton, bachuri ton, huju hola. Misa de, o mon ekka dega bekkunore. Ami ecche hoyeng alu lo bachuri hebongoi. Hey guys, आज का ब्लॉग थोड़ा स्पेशल है क्योंकि मैं नहीं गई जूम पर। मैंने अपने भाई से कहा कि मेरे लिए ब्लॉग बनाए। उसने मेरी जगह सब कुछ रिकॉर्ड किया, from planting mango trees to enjoying food on banana leaves in fresh nature. I'm so happy to share this peaceful and pure Zoom life with you all, full of greenery, love and family effort. Watch till the end and show some love to my bro too. Hello guys, juju bekkunore. Mui ecche, ibe ole mor first vlog jebo de aje. Ibe ole mo bonno channel-ot jebo. Mane te hoye de mere. Te do jidu pajje no pare. Te mui judi vlog gurile, mane jidu pajjele mui tatte vlog guri didung ai, hudu hudu jei ami. Te se mama aro ekko mo bei ekko jette, Amsara sa. Te indi pijedi tumi sei paro, view-an sei paro. Iyani dol guri. Mui aro tomare gome degebar sem. Ecche ole ami jumot jer, ugurot je ama aam gacchun elak, se aam gacchun ami lageye de sigun. Mane hoyek din pore hi mocchun na bacchun, se status-an sajette ai de. Tumi bekkune sei thago, mui tomare aro dole degem. Iyot jumot tumi sei paro mo sero hittedi iyani dol guri dega jai. Tumi sei thago. Mui tomare aro amar jumot lumile oi, jiyot ami Amsara lageye goi, siyot mui tomare degem aro siyen. Hello guys, मैं हूँ tiger grills, Bear Grylls का छोटा भाई। आज हम आए हैं जंगल में, आप लोग देख सकते हैं ये पूरा। आज हम काम जो करने जा रहे हैं वो है आम, ये जो आम का पेड़ है ये लगाने जा रहे हैं। तो पूरा दिन काम करेंगे, शाम तक करेंगे, शाम तक थक जाएंगे। अगर जिंदा रहेंगे तो मिलेंगे जरूर, जिंदा नहीं रहेंगे तो हमें स्टेटस पे लगा देना। Technology. Sunburn no obatte be lamba silum uri icchonge, tumi ekka pijedi sode mo silum hi oye. Sumi jani dol dega jai. Undi ole arekkan mane jum dal, dal lageyonne, dal hocche honne ma. Dal hocchonne aje. Ei se, iyen ole ama iyen, ei se, jiyot ami Amsara lageye. Te bol pocche ena ami hakkon jirer. Ei se, iyen ole mo. Iyen so. Ui, o gaccho so, samine ulo gaj agonne siyot, ranga ranga oyon, samine ulo gacchonne. Dol dega jai. Tumi ekka sona ei jagagan, ba, emon je dol. Emon je dol view iyot, mone hoide aro pibir pibir boi rejede. Mone hoide iyot ekkan ghor baneyon ai. Iyot thak. Hono hitte no jejar. Hono pollution nei, hono pollution nei. Bana nature-ano loge thebar mone hoi. Ekbar ele, etteyo hoito, eleyo jebar mone no hoi ar, jeleyo ebar mone no hoi ar, sekke, oi. Ikkun ole ek jador aam gaj toge puri. Te ikkun ole hakkon jirebong, ekka ekka jor pelar. Ei je tumi so iyani dol dega jai iyani. Iyen ole jumo goran. Iyen ole ami no tuli. Ei je jumo malikko elo, jibe amattun ei jagan bicche, te tulle de ai de. Te siso, indi jumo goran. Ekka ekka jor ejer. Aro rod he ecche. Ei je sibe ole mama buji age. Rod he ecche na bolo pocche. Te ekka pani tani hebong, jirebong. Te hakkon pore te aro togebong. Ami ejo tara toger. Hakke jokkene aam saragun mane jiun muri jiun noi siun toge purele. Te bachchuri ekko togebong aro hoyeng alu. Ekkani huribong. Pele ai de. No pele do nei, pele ai. Kono iya sar mui tomare degang. Jemon ei aam sara bore so. Goda muri jeyegoi, iji so. Se aam sara bo muri jeyegoi. Sibe ole nuaribo ar de. Sibere ole iji so. Sibere ole aro nuo aam sara ekko bojei di puribo siyot. E siyen, senotte ami ei piyede balok dinor lageye do. Te sa noi. Ei bidire jot di hoyekdin. Te mocchun na bacchun siyeni hobor no per, onek somoy hono jiun bekkun laga jai siun hono no bajon. Senotte ami aro ebiye tumi sei paro mor gam juri porer hiji. Rod do de, rodot gorom ecche, ar no oleyo noi. Senotte ei piye. Tumi sei thago, mui tomare aro degei parim. Ei je tumi so, balukko pelong, sar atto pelong de. Murji murji agon. Siyen aro nuo guri lagey degong. Ma, ibe bajibo na muribo hijeni, hoyekkani pada mocche, hoyekkani pada. Hoibo lakke. Scenery un guri dege. Aam gaj. Iye bujo, hattol biji ton, bachuri ton, huju hola, sak, maj goram, nole bhat, bhattun sana iye hukko anyon. Dinche song ekko aro. Ese to mokko loi atte. Ai, bocchi babu. Mogo boyo hei no are de, jul sara. Yen tua juda heba. अभी काला दिख रहा है क्या? हाँ। हैं? हाँ। काला ही दिख रहा है। हाँ भाई, काला ही तो काला ही होगा ना। Tumi te ole hoyeng aluan hurer. Mui tomare degong. Ei je hoyeng aluan so, iyen ole hoyeng alu ludi enesi. Tumi je paro ei je aluan, ei je aluan, siyen ole aluan. Te hurer alu huri jane de, mo bhei bhei thik age. Siyen ole he o, siyen muris bile jal loi. Ei je te madiyani nilor, madi gatto bor oye goi, surung oye goi, te madiyani nilobatte sumile sale. Te u some oi bekkan. Ei so, bero lok. Ete olode goda bojor bo hosto olode, tayo maje sane ekbare je ham no gore, olo guri gorot boi thai ecche, mui tare anyo monot ham gora onli. Ekka gam pele dongotte jane besara ba alu hutte hutte sulummo yo hatte. Indi ekka sade sa. Indi sade, to mon ekka dega bekkunore. Ami ecche hoyeng alu lo bachuri hebongoi. Alu an ekka digi o dangor age, surung oye gatto ado hammo age. Te juni judi mile o, gabur mile o, single dale tare ekka message du de. Dol dege de. Iyen ole ama juman. Tumi mui je breeding gorongor, siyen hu ha, hu ha guri sunor parapang. Muro ugure ette noi, adi adi ecche, balokkon olo adi adi ecche, 4-5 kilometer je adi pai parapang. Gariyan oddegot pele era, ei je so tumi. Te se bekko bidire ole pani bodol age. Te mui tomare deyang dol gurine. Ei som, iyen ole manye jumot dan lageyonne ai. Ei je dol de. Iyen ole, hintu iyen ole amar noi. Se dagon di agede, iyen ole amar. Mui se siyot aam sara lageye de. Tumi sei paro. Aam sara un. Mui tomare ekko aam sara degang sale. Tumi siyen sei pariba. Ei je, ejo sigon sigon agon. Ejo nuo nuo lageye do. Poredi te bor bor jokke jubur jubur obakkoi. Sekke te aro dol guri dega jabo. Hello guys, मैं हूँ संतोष grill, bear grill का छोटा भाई। आज हम आए हैं जंगल में, पहाड़ों में। मंगल करने। देखा, देखा। ये देखा, आज हम पूरा दिन काम करेंगे। अगर पूरा दिन काम करने के बाद जिंदा रहेंगे तो शाम को मिलेंगे जरूर। आज के लिए गुड बाय।